On dit qu'un silence peut tuer. Cette nuit-là, c'est un cri qui sauva 2 âmes. Décembre 1881, frontière du Wyoming. Le vent s'abattait sur les plaines comme un fouet de glace, hurlant entre les branches nues des peupliers. Dans la petite cabane des Turner, une lampe à huile vacillait, son reflet tremblant sur les vitres couvertes de givre. À genoux près de l'âtre mourant, Wade Turner tenait son fils contre lui, un bébé rouge et fiévreux qui pleurait sans relâche depuis 3 jours. Les bras de Wade tremblaient. Ses lèvres étaient fendillées, ses yeux injectés de sang. Il tenta une fois encore la bouteille de verre, du lait de chèvre refroidi par le vent. Le nourrisson détourna la tête, repoussant le caoutchouc avec un gémissement. Wade serra la mâchoire. « Tu veux mourir, hein? Tu as hérité de la tête dure de ta mère. » Le nom resta suspendu, douloureux. Clara. Partie il y a 2 semaines à peine. La fièvre l'avait consumée en 48 heures, laissant derrière elle un mari brisé et un enfant qui refusait de s'alimenter. La terre était encore gelée au-dessus de sa tombe. Wade avait tenté d'être fort, mais il ne restait plus que l'ombre d'un homme. Il avait frappé à toutes les portes, suppliant qu'on l'aide. Les réponses avaient été identiques. Regard gêné, mains qui se ferment, voix qui murmure. « Désolé, Wade, plus de lait ici. » Alors il avait cloué une planche au portail, couverte d'un mot peint au goudron. « Cherche les maternelles, s'il vous plaît. » Un homme ne supplie pas, sauf quand il n'a plus rien à perdre. Dehors, la tempête redoublait. À quelques centaines de mètres, blottie dans une cabane au bord du ruisseau gelé, Mera Delaney restait immobile, une couverture serrée autour d'elle. La flamme d'une bougie dessinait des ombres sur ses joues creusées. Le vent portait avec lui un cri, ce même cri qu'elle entendait chaque nuit, perçant les murs et son cœur. Au début, elle avait tenté d'oublier. Bouchons de coton dans les oreilles, prières étouffées, ce n'est pas ton enfant, Mera. Pas ton affaire. Mais ce soir, le son avait changé. Il vibrait d'une détresse animale. Alors, sans comprendre pourquoi, son corps réagit. Une chaleur ancienne monta à sa poitrine, puis une douleur douce, familière. Quand elle regarda sa chemise, elle vit l'humidité s'étendre sur le tissu. Le lait revenait. Ses mains tremblèrent. Cela faisait 8 mois que son fils Thomas était mort dans son sommeil. Chaque jour depuis, elle vidait son sein à la hâte, rejetant le lait au sol, comme on rejette un souvenir trop lourd. Mais cette nuit-là, quelque chose céda. Elle tomba à genoux et sortit de sous son lit un petit tissu bleu, vestige de l'enfant perdu. Elle le porta à son visage, respira profondément. « Thomas, tu l'entends, toi aussi ?» Ses yeux se brouillèrent. Elle enfila son châle, attrapa une boîte en fer vide et ouvrit la porte. Le vent la gifla aussitôt, lui arrachant un cri. Elle avança pourtant, la neige jusqu'aux genoux, guidée par la faible lumière du foyer Turner. À l'intérieur, Wade berçait son fils sans y croire. Le feu n'était plus qu'un lit de braise. L'enfant ne pleurait presque plus, il gémissait, épuisé. Wade ferma les yeux, priant sans parole. Puis, 3 coups. Faibles. Réels. Il mit un moment à comprendre que quelqu'un frappait. Le 2e coup fut plus net. Il se leva lentement, le bébé contre sa poitrine, et ouvrit la porte. Le vent entra en rugissant, soulevant la cendre du foyer. Sur le seuil se tenait une femme qu'il ne reconnut pas. Jeune, trempée jusqu'aux os, les joues rougies par le froid, les lèvres tremblantes. Elle tenait une boîte contre elle, ses yeux brillants de larmes. « Laissez-moi essayer, dit-elle d'une voix brisée. J'ai encore du lait. » Wade resta muet, frappé par l'étrangeté de cette apparition. Elle paraissait sortie d'un rêve fiévreux, une silhouette de neige et de douleur. Avant qu'il ne réponde, elle fit un pas en avant, tendant les bras. « Je vous en prie, laissez-moi l'aider. » Il hésita un instant, puis lui confia l'enfant. Ses doigts effleurèrent les siens, glacés mais sûrs. Elle entra, referma la porte derrière elle. Sans un mot, elle s'assit près du feu et défit lentement les boutons de sa robe. Sous la lueur tremblante, Wade détourna les yeux. Le bébé, lui, trouva le sein, et un son nouveau emplit la pièce, celui d'un nourrisson qui tette avec voracité, la vie revenant dans sa gorge. Mera baissa la tête, les épaules secouées de sanglots silencieux. Wade, pétrifié, sentit la chaleur lui remonter au visage. Le feu crépita, projetant sur les murs les ombres d'une mère et d'un enfant qui ne lui appartenaient pas, mais qui venaient de lui rendre l'espoir. Dehors, la tempête continua de rugir, impuissante à franchir la porte close. Et dans le craquement du bois, un nouveau son naquit, celui du silence apaisé d'un bébé endormi. Wade murmura alors, sans savoir à qui il parlait. « Merci, madame, ou peut-être, merci, ange. » Mera releva la tête,
son visage éclairé par les flammes. « Aucun ange, répondit-elle. Juste une femme qui n'a plus peur d'écouter le cri des autres. » Le vent cessa un instant, comme si la nuit elle-même retenait son souffle. À suivre, on raconte que certains liens naissent du silence. Celui qui unissait Mera et Wade prit racine dans le souffle d'un enfant endormi. La tempête s'était apaisée, mais la cabane semblait encore flotter dans un monde de neige et de deuil. Mera berçait doucement le nourrisson, sa voix tremblante effleurant l'air. « Dors, petit oiseau, dors et rentre à la maison. » Ce n'était pas au fils de Wade qu'elle murmurait, mais à un autre, celui qu'elle avait perdu. Ces mots ressemblaient à des prières brisées, et ses larmes tombaient sur la tête chaude du bébé. « Tu aurais eu les yeux de ton père, et mes mains, murmura-t-elle. Wade, debout près de la table, sentit ses genoux faiblir. Le petit suçait avidement, comme s'il venait de découvrir la vie. Dans les pleurs de la femme, il entendit plus que de la peine, il entendit la grâce. Il tomba à genoux à côté d'elle, incapable de parler. La rédemption était entrée chez lui sans fracas, juste une femme épuisée, une boîte de lait et un cœur plein de fantômes. Les jours suivants, Mera revint, toujours à l'aube et au crépuscule. Elle ne restait jamais longtemps. Elle s'asseyait près du feu, nourrissait le bébé, repartait dans le vent. Le nourrisson avait cessé de pleurer, il reconnaissait sa chaleur, sa voix. Quand elle ne pouvait venir, elle déposait sur le perron une bouteille de lait de chèvre, encore tiède, enveloppée d'un linge et d'une ficelle, un geste simple, comme une prière muette. Wade, au début, se contentait de la regarder sans un mot. Puis il commença à remarquer les détails. Elle s'asseyait toujours au même endroit du porche, là où la gouttière fuyait et où la pluie glissait sur son épaule. Jamais une plainte. Le lendemain, il prit son marteau, monta sur l'échelle et répara la fissure. Il renforça la poutre, étendit sur le banc une vieille couverture qu'il avait battue et nettoyée. Quand elle revint, Mera vit la réparation mais n'en dit rien. Elle s'assit, prit l'enfant, leva brièvement les yeux vers Wade, puis les baissa. Ce jour-là, elle resta un peu plus longtemps. Quelques jours plus tard, Wade remarqua la déchirure sur sa manche. Une longue entaille, sans doute faite par les ronces du sentier. Il vit comment elle la cachait, pliant le poignet pour dissimuler le tissu fendu. Cette nuit-là, après avoir couché le bébé, il rouvrit le vieux coffre de cèdre au pied de son lit. Sous les foulards et la Bible de Clara dormait une petite boîte à couture. L'aiguille tordue, le fil usé, mais ses mains se souvenaient. À la lueur du feu, il recousit la manche, point après point, avec une patience qu'il croyait disparue. Quand il eut terminé, il plia le manteau et le posa sur la chaise, près de la porte. Le lendemain, Mera s'arrêta en entrant. Elle prit le manteau, caressa du doigt la couture neuve. Ses yeux croisèrent brièvement ceux de Wade, pleins de pudeur et de reconnaissance. Elle ne dit rien. Elle enfila le manteau, s'assit, et commença à allaiter l'enfant. Mais tout au long du geste, son pouce effleurait la couture, encore et encore, comme pour dire merci sans mots. À partir de là, leurs gestes devinrent un langage. Wade déposait un morceau de bois sec près de l'âtre avant son arrivée, ou un bol de thé sucré. Mera repliait les couvertures avec soin, laissait parfois un petit sachet d'herbe pour calmer ses nerfs. Il parlait peu. Les mots semblaient inutiles, maladroits. Tout se disait dans la précision de leurs attentions. Un toit réparé, un vêtement recousu, un enfant apaisé. Un après-midi, alors que Wade revenait des clôtures, leurs mains se frôlèrent sur le seuil. Une seconde à peine, mais assez pour que le monde s'arrête. Aucun des deux ne recula. Ce soir-là, quand elle quitta la maison, il resta longtemps sur le pas de la porte, suivant du regard la trace de ses pas jusqu'à ce qu'ils se fondent dans la neige. Entre eux, quelque chose prenait forme. Ce n'était pas encore de l'amour, pas de celui qu'on déclare. C'était plus profond, comme la base d'une maison qu'on bâtit en silence. Le froid restait mordant, mais une chaleur nouvelle s'était glissée entre leurs deux solitudes. Le matin suivant, la lumière avait la pâleur du métal. Le vent s'était tu, mais le froid avait durci chaque chose. Wade s'était levé tôt, préparé le feu, chauffé le lait, bercé son fils. L'enfant ne pleurait presque plus, mais tournait la tête vers la porte à chaque bruit. Les heures passèrent. Aucun pas sur le sentier. La neige restait vierge. Une inquiétude sourde serra la poitrine de Wade. Il enfila son manteau, serra le bébé contre lui, et sortit. Le vent coupa sa respiration. La neige montait jusqu'à ses genoux, craquant sous ses bottes. Chaque pas résonnait comme une décision. Le bébé gémit, cherchant la chaleur sous sa veste. Wade continua d'avancer, le cœur battant dans sa gorge, les yeux fixés sur la crête où, d'ordinaire,
la silhouette de Mera apparaissait. Mais aujourd'hui, il n'y avait que le blanc. Un blanc si pur, si cruel, qu'il semblait vouloir avaler le monde. Et soudain, Wade comprit, le silence, celui qu'il avait appris à craindre, venait de revenir. À suivre, l'air gelé lui mordait les poumons, mais Wade continua d'avancer, suivant la ligne des clôtures à demi ensevelies. La neige crissait sous ses bottes, chaque pas plus lourd que le précédent. Lorsqu'il atteignit enfin la cabane de Mera, ses mains étaient engourdies. La porte battait doucement, ouverte sur un souffle de vent. « Mera » appela-t-il. Aucune réponse. Il entra. Le feu était éteint, les braises mortes. Mera gisait près de l'âtre, recroquevillée, la peau blême, la sueur perlant à son front. Son châle trempé formait une flaque au sol. À côté d'elle, la boîte de fer contenait un reste de lait figé par le froid. Wade se jeta à genoux. « Mera, réveille-toi !» Elle remua à peine. Ses paupières s'ouvrirent à moitié. La fièvre brûlait sa peau. Il la souleva sans effort, la déposa sur le lit, la couvrit. Puis, d'un geste sûr, alluma à nouveau le feu, remplit la bouilloire et posa la casserole. Ses gestes étaient d'une douceur qu'il ignorait posséder. En se redressant, il jeta un œil par la fenêtre et son souffle se coupa. Derrière la maison, un petit monticule de neige, à peine haut d'1 mètre. Quelques pierres en cercle. Et, planté au sommet, un carré de tissu bleu, usé, effiloché, une couverture d'enfant. Il resta là, figé, jusqu'à sentir le froid s'infiltrer dans ses os. Quand il revint auprès d'elle, Mera avait les yeux ouverts. Elle suivit son regard jusqu'à la vitre. Son visage se crispa. « Non » murmura-t-elle, la voix brisée. Elle tenta de se lever, mais Wade la retint. « C'est bon, Mera. Tu n'as plus besoin de cacher. » Elle secoua la tête, les larmes jaillissant comme un torrent. « Tu as vu ? Personne ne sait. Ni le curé, ni les voisins. Ils me condamneraient. Ils diraient, pécheresse, femme perdue. » Les mots se heurtaient à ses sanglots. Il est né trop tôt. J'ai prié, j'ai supplié. Il n'a vécu que 3 jours. 3. Wade s'assit près d'elle, sa main trouvant la sienne. Et c'est toi qui l'as enterré seul ? Elle hocha la tête, tremblante. Je croyais que la honte me tuerait. Alors j'ai tout enfoui. Même son nom. Il resserra ses doigts autour des siens, sa voix grave, calme. Tu lui as donné la vie, Mera. Ce n'est pas une faute. C'est un acte d'amour. Elle éclata en sanglots, cette fois sans retenue. Des larmes longues, sauvages, libératrices. Il resta là, silencieux, gardien de sa douleur. Le bébé dormait dans son berceau improvisé, le feu projetait sur le mur l'ombre d'une mère et d'un père qui ne l'étaient pas, mais qui portaient ensemble un poids trop lourd. Quand ses pleurs cessèrent, elle leva vers lui des yeux rougis. « Tu n'as pas honte de moi ?» Il secoua la tête. « J'ai vu la mort de près. Et la tienne, je l'entends chaque fois que tu respires. Tu n'as rien à expier. » Un silence tendre s'installa, seulement troublé par le sifflement de la bouilloire. Mera attrapa le bébé, le serra contre elle, ses lèvres effleurant la petite joue chaude. Dehors, la neige recommença à tomber, légère, presque douce. Dedans, quelque chose changea imperceptiblement. Une paix fragile prit racine. Les jours passèrent. La glace fondit peu à peu. Le sol se fit boueux, les conversations, elles, devinrent acérées. Le bébé grandissait, fort, rieur. Mera restait plus longtemps à la cabane Turner, parfois jusqu'à la tombée de la nuit. Mais dans les villages, les murs ont des oreilles. Les regards se firent insistants. D'abord des chuchotements. Puis des rumeurs. Au comptoir du magasin général, Madame Elsie Wicca, veuve acariâtre et gardienne autoproclamée de la morale, déclara d'une voix forte. « On dit qu'elle vit avec lui. Chaque nuit, dans cette maison. Et cet enfant, hein ? Qui peut jurer qu'il n'est pas le sien ?» Un rire nerveux fusa. D'autres opinèrent. La graine du scandale était semée. Le lendemain, une lettre anonyme fut glissée sous la porte de l'église. Si Mera Delaney et Wade Turner persistent dans leur union impie, qu'ils soient dénoncés, bannis, exclus des sacrements. Le mot « scandale » y figurait 3 fois. Ce soir-là, le père O'Connell arriva à pied, sa soutane alourdie de neige. Wade l'attendait sur le perron, bras croisés. « Je sais pourquoi vous êtes là, dit-il. » Le prêtre soupira. « Les gens parlent. Le conseil s'est réuni. Si cette cohabitation continue, ils agiront. Vous pourriez perdre votre terre. Et l'enfant pourrait être placé. » Le visage de Wade se ferma. « Je ne lui ai rien pris. Je ne la salis pas. » Le prêtre le fixa.
Alors épousez-la, fils. Wade détourna les yeux vers le ciel gris. Ce n'est pas si simple. Mais peut-être que si. Cette nuit-là, Mera revint, épuisée, le châle tiré sur la tête. Elle nourrit le bébé, le coucha. Wade s'approcha du tiroir. Il en sortit un petit linge blanc, y dénoua un objet, une bague grossière, forgée à partir de l'ancienne chaîne d'argent de Clara. Il la posa dans sa paume, sans un mot. Mera leva les yeux. Le feu dansait. Et dans ce silence brûlant, le destin attendait sa réponse. À suivre? Le métal sentait encore la fumée. Wade l'avait forgé lui-même, derrière l'étable, avec quelques briques et un marteau rougi au feu. « J'aimerais te montrer quelque chose, dit-il. » Mera se retourna, intriguée. Dans sa main ouverte, la bague luisait faiblement. « Ce n'est pas de l'or, ni un bijou, mais c'est ce que j'ai de plus pur, murmura-t-il. Elle resta silencieuse. Wade inspira profondément. « Je sais ce qu'ils disent. Que l'Église veut des réponses. Mais je ne le fais pas pour eux. C'est pour toi. Pour lui aussi. » Il désigna le berceau. « Nous sommes quelque chose maintenant, Mera. Pas un hasard. Pas un péché. » Elle recula d'un pas, les lèvres tremblantes. « Je ne peux pas, souffla-t-elle. Pourquoi ?» Ses yeux brillèrent de peur. « Parce que je ne survivrai pas à une autre perte. J'ai déjà tout donné une fois. Si je t'aime et que tu pars, je n'aurai plus rien. » Le silence pesa. Le feu craqua. Wade baissa les yeux vers la bague. « Tu crois que je partirai ? » « Tout le monde part, répondit-elle, la voix fêlée. Mon enfant. Son père. Même Dieu. Tous. Elle recula encore, les poings serrés. Quand mon bébé est mort, j'ai voulu mourir aussi. Et quand son père m'a quitté, j'ai cru être soulagé, parce que je n'avais pas appris à l'aimer. Mais ensuite, j'ai aimé l'enfant. Et il m'a été arraché. Elle se détourna. J'aime ce garçon, Wade. Peut-être même toi. Mais je préfère partir entière que rester et me briser encore. La porte claqua, laissant derrière elle une traînée de froid. La bague demeura sur la table, pâle cercle d'argent dans la lumière mourante. Le lendemain, aucun pas, aucun murmure. Seulement une bouteille de lait gelé, posée sur le perron. Wade la ramassa, la réchauffa, nourrit le bébé. Puis il attendit. Un jour. 2. 3. Le quatrième, il cessa de guetter. La bouteille ne revint jamais. Les nuits s'étirèrent. Le bébé, d'abord paisible, se remit à pleurer. Rien n'apaisait sa fièvre. Wade essaya tout, décoction d'herbes, compresses, prières murmurées à un Dieu qu'il ne sentait plus. Ses mains tremblaient de fatigue. La lampe s'éteignit, et le silence pesa lourd comme un linceul. Le 6e soir, le bébé brûlait. Wade le berçait contre sa poitrine, ses lèvres sur son front incandescent. « Tiens bon, mon fils ?» Alors un souvenir lui traversa l'esprit, un morceau d'étoffe verte aperçu le matin, derrière la grange, flottant dans le vent. Le châle de Mera. Son cœur se serra. Il enfila sa veste, prit l'enfant, le couvrit d'une couverture, et sortit. La neige tombait fine, obstinée, recouvrant le monde d'un silence funèbre. Il suivit les traces à demi effacées, un chemin incertain menant vers l'ancienne étable. La porte grinça. L'intérieur sentait le foin humide et la poussière. Le vent s'infiltrait par les planches disjointes. Dans un coin, blotti sous une toile, Mera était là. Courbée, recroquevillée, tenant contre elle un petit tissu bleu. Wade traversa la grange en 4 pas. Mera. Elle ne répondit pas. Ses épaules tremblaient. Lorsqu'il posa la main sur elle, il sentit le froid pénétrer jusque sous sa peau. Mera, c'est moi. Regarde-moi. Elle leva lentement la tête. Ses yeux creusés semblaient vides. Je l'ai encore perdu, murmura-t-elle. J'ai tout gâché. Je porte malheur. Sa voix n'était qu'un souffle. Il était encore chaud, Wade. Quand je l'ai enterré. Je voulais qu'il reste chaud. Il posa doucement le bébé contre elle. Mera s'immobilisa. L'enfant gémit, fragile, puis la regarda. Elle eut un hoquet de stupeur. Il a besoin de toi, dit Wade, la voix brisée. Et moi aussi. Ses larmes jaillirent. Elle prit le petit dans ses bras, le serra contre elle, son visage enfoui dans les couvertures. Je ne mérite pas ça, sanglota-t-elle. Alors donne-le lui. Donne-lui ce que tu crois ne pas mériter. C'est ça, aimer. Elle se mit à bercer l'enfant, ses pleurs se mêlant à son souffle. Wade les entoura tous deux, son manteau refermé sur leur corps tremblant. Le vent siffla dehors, la neige redoubla. Dedans, quelque chose se rallumait, fragile, timide, mais vivant.
Mera ne retourna jamais à sa maison. Quelques jours plus tard, alors que l'hiver semblait se retirer, elle descendit le chemin vers la cabane Turner, un baluchon à la main et le bébé endormi contre son cœur. Elle entra sans frapper. Wade se retourna. Leurs regards se croisèrent. Elle posa son sac, doucement. Il n'y eut ni mot, ni serment. Il prit simplement le baluchon, l'accrocha près du sien. Et soudain, la maison sembla respirer autrement. Ils ne parlèrent plus de mariage. Aucune promesse, aucun témoin. Mais le silence devint leur serment. L'enfant avait une mère. L'homme, une raison de rester. Wade construisit un berceau, taillé dans le bois de pin. Mera, chaque soir, cousait une couverture à la lumière tremblante de la lampe. Dans le craquement du feu, leurs deux respirations se mêlaient, et dehors, la neige se taisait enfin. Mera chantonnait doucement en travaillant. De vieilles berceuses, des murmures plus anciens que ses douleurs. Wade s'arrêtait parfois sur le seuil, sans oser interrompre la mélodie. Un matin clair de mars, il prit un marteau et un burin. Derrière la maison, sous le grand saule, il sculpta une planche de bois. Ses gestes étaient précis, solennels. Quand le soleil tomba, une petite stèle se dressait parmi les premières fleurs. Thomas, aimé, même pour un court instant. Mera s'approcha. Ses bras croisés, le vent jouant avec ses cheveux. Elle ne pleura pas tout de suite. Mais lorsqu'elle posa son foulard vers au pied du tronc, sa main resta posée dessus longuement, comme si elle voulait y laisser un morceau d'elle-même. Le printemps arriva timidement. La neige se retira, découvrant une terre humide, pleine de promesses. Les poules revinrent picorer près de la maison. Le bébé, toujours sans nom, bien que Mera l'appelle désormais petit, riait dans son sommeil. Le village, lui aussi, changea. D'abord les regards, encore méfiants. Puis les murmures, moins durs. Lorsque Wade traversait la rue, Mera à ses côtés, le bébé contre sa poitrine, les chuchotements se transformèrent en gestes simples, un salut, un sourire. Madame Gilroy apporta un pot de miel, pour la toux du petit. Le cordonnier répara gratuitement les bottines de Mera. Même le curé, un dimanche, hocha la tête avec bienveillance. Elle a bien fait, dit une voisine. Peut-être qu'elle a toujours été bonne. Il fallait juste quelqu'un pour le voir. L'été arriva, chaud, vibrant. Wade, silencieux comme toujours, préparait chaque matin 2 tasses de café. Il fendait le bois avant même qu'elle le demande. Il apprit à tresser les boucles du garçon, désormais dorées comme le blé. Et chaque soir, il s'asseyait près d'eux pendant que Mera berçait l'enfant. Il regardait, simplement, comme on regarde un miracle qu'on n'ose pas troubler. Un soir, alors que le soleil glissait derrière les collines, Mera sortit sur le perron. Wade, assis sur les marches, tenait l'enfant endormi dans ses bras. Elle s'assit près de lui, posa sa tête sur son épaule. « On dirait que c'est réel, murmura-t-elle. Il resta un moment silencieux. Ça l'est. Plus de questions, plus de peur. Seulement 2 êtres et un enfant, unis par cette forme d'amour calme qui pousse là où la douleur s'est tue. L'air sentait la sève neuve, la promesse des jours clairs. Le vent ne hurlait plus, il murmurait, doux, dans les branches du saule. Derrière la cabane, Wade creusait la terre. Ses mains noircies façonnaient un trou étroit. Il y déposa les racines d'un jeune pommier. Chaque pelletée de terre semblait une prière. Un arbre qui fleurit tard, avait dit Mera. Comme nous. Il sourit à ce souvenir. Le petit arbre, frêle, vacillant, se dressait à côté du saule. Lié par la mémoire et l'espérance. La porte grinça. Mera apparut, une main sur le ventre, légère courbe sous la robe bleue qu'elle avait cousue elle-même. Ses joues rosies, ses yeux brillants. Derrière elle, le petit trottinait, ses jambes hésitantes le portant vers la lumière. « Maman !» cria-t-il, fier, trébuchant dans l'herbe. Le mot résonna comme une bénédiction. Mera tomba à genoux, l'attrapa dans ses bras. « Mon premier enfant m'appelait en rêve, chuchota-t-elle. Celui-ci m'appelle en plein jour. » Wade s'approcha, la terre collée à ses genoux. Il s'accroupit près d'eux, le regard humide. « Je n'ai jamais eu l'occasion de faire ça avant, dit-il d'une voix rauque. Jamais trouvé le moment. » Il plongea la main dans sa poche, en sortit une petite bague d'argent. Forgée à partir de la chaîne de sa première femme. Recyclée. Purifiée. Il la passa au doigt de Mera. Pas de pasteur, pas de papier, dit-il. Mais c'est réel. Toi, moi, lui, et les jours à venir. Mera regarda la bague. Ses larmes scintillaient dans la lumière du soir. Nous avons déjà traversé l'hiver, répondit-elle. Ce n'est que le printemps qui commence.
Le vent fit frémir les branches du saule et du jeune pommier. Les oiseaux chantèrent. Ils restèrent ainsi, assis dans la lumière déclinante, l'enfant entre eux, à quelques pas du petit tertre où dormait Thomas. Deux vies brisées avaient appris à recoudre la leur, point par point, souffle après souffle. Et pour la première fois depuis longtemps, la terre, le feu et le cœur semblaient parler la même langue, celle du recommencement.